Ania kuana nga ti ni baak jay? Kita mo. Tan. Bak, ania man kukuam toy, ania urayem? Oo, ano, pasiaran na ti parean ni Uncle ko. Gadubunganan. Sige, ano ako niya tayo. Ah! Ania kukuam dita? Agtatakaw kaya? Boss, ano agtatakaw, boss? Agruruotak ne. Nagruot kami na ti pariaam, sa tultulungan kan. Agruruot? Adda agruruot ti nakabuot? Siguro agtatakaw ka. Kaya mo, si tatay ba, imalo-malo kanyaman. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Oh, tumama ti parean ni Uncle, ah. Gadubungan, ah. Paldo, ah. Ang pagutang ako, George. Saan nga ta ti diskarte na ti kasto? Basta may tato nga negosyo, ano eh. Mailako ti bulongna. Mailako bungana. Ano yun? Nagadubungan na ti pareada toy. Sino dati king kanya tao? Paldo. Sayang, awan daladak. Sako koma. Eh? May atin ni boy. Una, boy. Ni, ha? Tiga daw. Ni. Ania kuana nga ti ni baak jay? Kita, boy. Tan. Nay, bak. Ania man kukuam toy, ania urayem? Oo, ano, pasiaran na ti parean ni Uncle ko. Gadubunganan ne. Basta kaya na ako niya tayo. Supan no ti apelyidona. Ah? Baka atoy ti king kanya. Ay na, aldawen. Awan pay dagita ag-pick upen. Ay, wen, isuna ti king kanya to. Ur-urayen a di-pick up ti pareana. Paldo. Awan, pagna-pagna kami laeng. Pagna-pagna. Mukha gita style yaw. Ket yo nga agkaroon met ti kastoy. Magita na, natinag na. Gita na loob. Biniin yaw. Mula ka di parangan yaw. Tama di kay agdawdawat latan. Ay, wala tayo. Bilag mi lang atoy, balington. Wala ni. Apay dati, kuya, bin-i nga sariwa. Kita talaga, pidry mo pay met, ah. Kali nga raod. Ah! Ano kukuam dita? Agtatakaw kaya? Boss, haan agtatakaw, boss. Agruruotak ne. Nagruot kami na ti pariaam, sa tultulungan kan. Agruruot? Adda agruruot ti nakabuot? Siguro agtatakaw ka. Kaya mo, si tatay ba, imalo-malo kanyaman. Mati, boss, madi nga agtatakaw. Mula man di parangak, no, kasi ta, Apay, da parangam? Ha? Da parangam ngarud. Parangan da inang ko, ah. Kasi, ah. Diak pay kami nalpas, sungsungbatamon. Napalabas la kami, napansin ko kami, nagadubungan na ti pariam. Ah, kua koma, oh, mabalin, dumawat lang, uray, manala piraso, ta panglao ko la koma di itlog. Ay, kasdiay? Madi agbalin. Pick-upan da dumdumatoyon. Ay, kasdiay, boss. Nagsayang, ay. Uy, tallo piraso la koma, ta adda panglao ko di itlog. No kayat mo, maghintay ka. Hintayin mo na lang sila magpitas at bibigyan na lang kita mamaya. Talaga, boss? Ikkannak. Agyamanak, boss. Pakamay man, boss. Salamat, ah. Apay ka magsawsaw ka, ti patapos ka, maparaangan pay. Diak pay nalpas ka. Kita mo na. Imas nga tayo, gisay ti lugatin, boy. Talaga, ah. Lagat, kunada, ano? Tapos niya pay na mayat, lok na. Native nga manok. Pinariaan. Una, tapos may tukak. Tukak. Wan. Pinariaan nga tukak. Pinariaan tukak niya pay. Lamais. Ano ba yan? Ito'y parianan, eh. Pinariaan na bangaws? Wan. Kanya mi tati bulong nanay, naglalapad na, eh. Sulit ato nga laok di ko, ah. Pinablad nga balatok. Talaga, ano, eh. Nung kasla magbigbig ka, boss. Kasla mabuybuya ka di ko, ah. Jay Facebook. Sikan sa adi ko, eh, agag-agas. Huh? Paika mo man ata shades mo, boss. Ay, kunakong ket. Sika ata, di ba sika ni kwa? Ni Uggot kada bunga. Ano nga igganang? Api, malapi, yun nga. Mama, bunga. Oy. Api, kasi di ka naw. Ti kwa ata imam, dati malmalas na ata. Ano malmalas na? Talaga, amoy. Ate mo, ay, ima na, ay, dati kwa na. Day. Ang tawag dyan, dati sarimulyong na. Ay, wala na yung sasiggan, ako, ah. Baka matungro, ano, sasiggan. Di kasanaw. Ino na perde ata, sakpabasulin ng kil ko. Nagsabsabong na ni. Brother Villanueva. Madi. Brother Nick! Brother Nick, sika. Boss, may buyahan ka sa Facebook, boss. Sabay na ko, nakita ka. Tigyan niya, boss. Boss, kanyang nga talaga ata, oy? Wen, kanyatan. Ba't, madi ka nga kwa? Try mo nga agpabakas ti paria. Ta adu nga Tandanen, pante dati amin nga kabarangay ko. Ika amin ni kita. Yaman lang sa ulo na. Ate, thank you, ah. Nagyaman lang, talabit ka mo lang. Nabayag ka nga kahit nga mamiton. Apay kami nakabungot ka. Napudot gamin, brother. Napudot? Napudot. Saka nasamok ati kapariaam ngamin. Ah, kasjay? Nakuha, nagatel ti bulong na. Kasla, mabigbig ka mo lang. Siak. Parang may kamukha ka. Napapanood ko rin sa YouTube at saka sa Facebook. Ito man ta kalugong mo. Oh, ata, brother. Ikatam ta bungo mo. Ikatam na talaga, brother? Oh. Sigurado ka? Oh. Kababain, brother. Baka, Madi. Baka kantsawam na ti itsura, brother. Ikatam. Ay na! Si Andres! Andres, sino nga yan, brother? Ay, mabubuya mo di YouTube, di Facebook. Andres? Un, adi. Adu mo, murmurion na. Ay, madi siak, madi siak adi, brother. Anak mo nga daw, awan mo murmuriyot ko, brother, apay nga. Oh, sika ni Andres, sampay namin mon. Madi, awan murmuriyot ko, brother. Adi, mabuybuyak mo na ibagbagam, adi, bak, Andres. Wen. Ah, mabuybuyak mo na, adi. Nakarkaro kinamuriyot da, adi, brother, ngem siak, madi. Madi. Idol ko mo lagi, jay. Pinagsabsabong na, on sabong na ni, puro bungan, manmanon na eh. Hindi kami makadayo nga agburas ka di. Napunno ta pagikamon. Hindi natin yan ay. Buburasem siguro ata, oy. Minsan ako, ah. Minsan nga. Kuligleg. Hanggang na dyan, diretso na, oh. Lang amoy. Sa kuliglig nga, may sa truck, mano nga irasata, lima. Naras? Pinagatiddog. Hindi mga abot. 200. Pakyawin dati, mga tami sa kiluks to, oy. Kahit yung tog ka kwarta, tano agpaburas ng angkel ko, baga tumulong kayo. Wen, iya pa na kami. Wen, sige man. So, kay pagkakita mi. Wen.